naissance des cheveux. La naissance des cheveux, c'est au niveau des tempes. Au niveau des tempes, il y a le troisième œil. Et le troisième œil, c'est on regarde pas au niveau du front, mais au niveau à la hauteur de l'oreille. Et à la hauteur de l'oreille, ben, tu l'as pas trouvé, mais tu es arrivé au niveau de... Il t'a dit quoi? Merde, moi je ne suis pas d'ici, je me suis trompé. Et donc je m'en vais, je ne reviens plus d'ici. Alors maintenant on regarde ce que lui il a dit. Il a dit waouh, ça c'est pas ce que je m'y attendais. Je ne suis pas d'ici, je ne vais pas rester. Donc je ne vais pas rester. Il a regardé, il a vu quelqu'un arriver, il a dit voilà, c'est ce que j'ai attendu, que personne ne vienne et que moi je suis d'ici maintenant, donc je ne vais pas rester. Voilà, donc il veut pas d'ici, je ne suis pas d'ici, donc je ne vais pas rester. Et tu as voulu dire, moi je suis d'ici, mais moi je ne vais pas rester parce que moi je me suis trompé. Et de ça, je suis parti et je suis arrivé chez quelqu'un d'autre que j'ai regardé et j'ai tout trouvé. Et de là, quand je suis arrivé, je me suis installé confortablement et je n'ai pas oublié cet endroit là-bas et je le regarde tout le temps. Jusqu'à ce que ce moment-là, les gens se retrouvent et c'est là où j'ai compris qu'il fallait que j'aille. Et la vie, elle n'était pas super belle parce que c'est moi qui l'ai soignée depuis là-bas et pour la soigner, il fallait que je la donne au maximum pour que moi je puisse rester de l'autre côté. Et de ça, pour soigner cela, il faut quoi? Il faut que moi j'aille voir quelqu'un qui s'appelle Haulanga. Et Haulanga, lui, il sait pourquoi est-ce que moi j'ai fait ça. Talevela toba sebela kodebele kando beja sebela kolevera kozimba wedikidi bando geja osaguna osakuda osakuda mini kanzo yekango la kedinga guza kedimba wedikidingara yekanzo rebela so kidiba wedikidigaru tabune panembe seke nabele kadzonga washa kolebele nkaze somba welekele bangolesha yepa wele godesha yeba wele godesha yepa wele godesha yeba wele godeja yepa wele godesa yepa ele golesa yepa ye tabeleso keleba wele doge jebesha pele tabese yeka gode beligaru yekale beleshe yeka wele beligazo yeka ozegeligado yeka wele belikaso yeka velegele varu yekangole benikando yefalo sebelacho sebela gode belingazo ngesa. Nous attendons nous attendons que ceux qui sont partis ils puissent trouver les choses qu'eux ils ont posées pour qu'on puisse savoir pourquoi est-ce qu'ils sont là-bas. Ils sont partis chez quelqu'un pour trouver pourquoi est-ce qu'eux ils étaient là-bas. Tanu asu bilikalo vale pinango zanembilashu vale vale bilako zamelikano vanembilashu tabera mbelekazo ginambelagu zimbiningazu shambila ulika yizina konde zangelingazu sigi tambere ngalekazo konde vakedingado vale tubela kedingajos kazimena konemba yezina konde rambelekajo sebela kolebeleza uteza felikaleza uteza kelevarela la kole balepenagoza senika unikeneza na konde balembinatsu ya kole rambelegazoga wa konde la kole garoga asongela benahuzi na konde la benikaguza fili bale fili kudina kundi balingulira Ando bane kole bale se la kole rambe la ko se la kode la lembe la ko jele sangoli bale kole zale bedi galon bale kale sambela o sekera le pano bane bena kedale balo bale kero la o segela gone kano baje sembela kole gaye zale kaze bale vila helale zekala vela ke jale kazole bale kawanzali ya kodembela helali rale kawe dali wa sanganu kaye ladi wa sankale vaye kale
Sangajemba wa sengi, kanje weje wanchale. Sankele pa we chale, kadebena wansena ngadi. Maliva limba senga, kondiwa linangela. Waseka linangera, wasekela gondela. Watebera watela, kozebaye tenangida. Wasekera mbalisha, kodembale kalembelesa. Watekera gole kaza konde bawa lengole keza. Wasenku langeli kazo gina konde langole keja. Awe gela kole karibina we senangweda. Sangole kasangwera. Sangole kanangoja. Sangole vanankora. Sangole vanankoza. Sangole vanakondela. Na korela na konjela. Kozemba wa sondela, kondevela na kondela, kolembeza na konjela la kondera mele kaju. Saye ko baeso wa tombe la kolevi, taru baleve chira kondela kelevi. Sa wizabela esu tomba wale kilimbala, tambi de kulijaru, tambi de kaboninga le binansa. Fale kale vela he van bejangelim bale puninsa. Pare bela ole kole bantangele bena kidinga jo. Sabele bale venda voce, sindela ole kalevi. E giovano pandila la condila bele cambola. E la cola bella hera. E la cola bella vela. La cola bella hera. La cola bella yesa la codera meleca giova. Pena, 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 pena. Pena, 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 pena. Am en peine. Pen, am pen, am pen, am pen, am pen, am pen. Am pen, am pen. Am en paix, am en pen, am en paix. Am paix, am en paix. I'm en paix, I'm en paix. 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 I'm en pays, I'm en pays. À monnaie, une paye. Pas d'argent dans la paye. À mon peine, à mon paye. Pas d'argent dans la paye. Pas d'argent dans la paye, à mon peine, à mon paye. Tu donnes pas d'argent, tu tombes malade et tu retrouves la paix. Sa pena mwele papo, sakuri mbele kava, wasangela kwelenga seka, songela vele karela, makere bela kuzela, orela wale kujela, konzela wale konzela, folinga wale kondrela, saye, saye, yesaye, yesahe, yesaje, yesahe, yesakela, yesigaye, yesavela, yesigari, yo sahela resigadi, yo segela kelibayi, yo sabela belibayi, yo harela heligayi, yo habela heligari, yo hajela feligari, kazemba le kula kurame, kadebena geligaru. Azesemina watini madinti disita, kilimba gudisha. Parimina nguli fela vele kalemba le vele kereba mele kalebele kiligaji. Silimba gunangilisha. Ida bili vele kalebele kelebale vile kele kalebili kedi bale bela vele vale kalebili kedi bale vala shubele vele kalebaju. Dasminanjulisha. Sakudu balivida kuzina, kudibida kudibala kurilala, isakudimba la kudiparunga lufadu ngara, sankudimba livida shila kurila kilimba wasiga, zingale vela kuzina kuti, chekeninga fashingi etebe na kadimba washingiriri, kazibina kulisha, timbila kudipasina, tebina ngulicha, tipila kudikarungila,
Bilivinangulisha kuzila kudininga buza. Fulira fulika buli guja. Fulicha fulika usiningi guja. Fuliba wasina kudila kundi wali kudira. Filimbali vili wasika. Ivivila kuligija. Sungila kulivira. Ikulila kulivira. Beli wasigudila. Kundila kulibizila. La kuliba usila kudibila uli ulira asanga likaju rika wali gulisha fila fili garu ne kanguli ngulitsa fili fili garu tambila uli gilibabu isanguli vilisha kudiba wasingulisha songira bilisa kudimba wali kulingija wasibili kazu wasikali paligilishe asikal bilanguza palingal bilangujila fingal vilakuzila rungal vilakuzila tambilika guzinanguja palibae filika zula falivilika bundila watimbilika dundile wasungilika gunzibe wasungilipa wanziga simbilika nguzinambula Tilifa timbila tunga abininga tibila tunga petangu tibila uzinga le felangulecha tambila kilikanzubat falila kiliba gural kambila pelipa witi bala sungila kunimbilaka washambila galimpacha aizuba wakilibilasa tibari fula fulinka puncha kilimba kunda bilingaza Aya mare, aya bare, aya sare, aya shage, aisha kande, aisha aitembali, aya shadia se, aisha safila se, aya mistarisha, aya miftausa, aya munika, aya munira, aya munishana, aya munigaya, aya munisikiraba. Aya muni hila, aya muni hitalibisa, kunibina kuniva. Aya masuna, aya manjuna, aya makuna munzina. Aya montila filisa, aya monkila filicha, aya montila filisa. Fuli wa kuribi, ose, wete bale palawe. Yesa pala fole kare pare, mana kare bila keleva. Itabone kare bila koleba, chungela bone kesa. Sakune mena kuleba uti kabele kalebela aya fuli ba usinga wachangula pulise atabuli kulise manbole keraburi panita wasa kudimani kudantundila kunzibili kasakila wasin kudamale hisinka hunda gunikidi baba aya wila kilinga chunga masakuni maningaze aya funti la pudicha punbila kilimba ze kale Aya fundira bila wasun kira bininga kunzaba kan bila kunimba zenga wasun kira mbaliga jombala izunkale bena kodina kondera bonenga zo. Nous attendons que le grand chef nous donne la marche à suivre pour soigner tout ce que la personne a pu subir jusqu'aujourd'hui. Donc là, on attend qu'on nous donne la marche à suivre pour soigner. Moi, j'ai rien. J'ai rien. Je suis assis là, j'ai rien du tout pour soigner, donc j'attends. Au moment où ça démarrera, c'est que ces données, on peut trouver. On peut chanter pour soigner la personne de cette partie-là. Parce qu'il y a beaucoup de choses, mais on va attendre.
Chasuka minate kota buchingo lesa kote waringo lase kote balenga sote rakonze pa kolache ya konse pa uletse watonke lango lashe pela welengo lacha ye kango dengo lesa kodemba wasikunacha ya kurumba udesha kodiba kuningidisha. Tako nambila se kasomba levela kunimbache ya uchiramba use kabo nimbanise. Alovela usele yeso ba usinanguzi. Ida uzi la kuzi. Ida uri la kuri. Fela uri la kuje. Fela uri la kuja. Fela uri la kozela, fela uri la corella, fela uri la cogel, fela uri la kozela, fela uri la corel, fela uri la corel, fela uri la covel, fela uri la cogel, fela uri la convela, fela uri la corel, fela uri la conzel, fela uri la conzel. Fela ore la congela, fela ore la conve. Fela o se balu, zumbi lukalu, zingalu lukalu, simba u dibele karu, simba u lekele balu, simba u lekele garu, simba u singiri balu, singiri bambu, kelengaru. Pela balas, pela pela, pela pela. Pejela peraco, pelela pola pelel, peleca pola pele, pelesa pela pelesa, chimba wale goje, chimba wale coles, chimba wale colesa, kidiba wale coleja, lila ute bela wasaguli bulicha, keda ore la coliga golecha, na ayete ba ole Lesha kolera, ida ole koda ole shakoti lambolesha, inda wa sombi yakote mawa singela fot, tambirango la shagawa tango langela shot, bila hazi bila hayi bila kai bila cho, ida wa bila tai bila ko, bango sine kango jana kango zangela ko, ishabo sane kango, timbawa singolai. Pele wasi pola shoki nangole kolecha ina musika no sangu na miningaba konemba le vina kuzina konjela karugar pipi on pele vasi gelemba changole kanto bani kaluba katemba le karola wasangela gole kajola esengele vina konzala konzela gelemba guzala Bimba wale kozo la koze la kele gazo. Sheba na kagwende kanumba chinda virisha. Chakuna mbedangile kisangele mshinga na kanu mesiya. Atape nangele vawati nangole kanimbila geza. Achemba le vina konzela kelimba gezela. Zemba wale kapela na konzela na konzela. Nakele vana konzela na konzela na konzalo. Namele kazola la corella la cogella, quando calvena wansena, quando la conembarella, quando valevina cotella, quando la colemba gengela, zingala corella la convella la condella la, sova la codella la corella la cogella, coleca la codella, la condella la codella, vedemba la codella la codella. Peleva wa segela wa songila wa kozela la aluba nimbela aluwa la kolela ela la kodela aluwa la korela aluwa la kozela aluwa la korela aluwa la komila la kojina meleka jova e ave he yaro he yago he yavo yano he yato he yaro he yago ya shogari fula hidola le koda toba le koza ojola kozola tondela wale de pale wato ve tambela gole sola
ye wale sagule pando ganza ahe wazo sebela watozala wasipela guza kundila wasingujala wasankule ngujala sankule wale ngujala dewa de fundi patundila ngule ngulisha minaro minajo minako minavo minaso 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 minacho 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 minacha minaso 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 minafu minafu minafa minafa minafu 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 minasonko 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 minaso minatonko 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 minacho minamene minafuni minarone minafa minasone minasona minasonga minancho nantonga minantonga minarona minarona minasonga minas minasonta minasonta minasonche pandole bina waseno kado ibi airu kulagulicha airu haigu tungangulis minasungangulicha kunimba wasingulacha yakonzila watunga yakondiba watumbe konfila watumche watumjiga watum tumba singila gu simbila kulingila sa tambila usigala simbila ushimba sakuli wasunira wasindila ulish wasahiri bambole kambole watuga wasahali mbalu wasakuligu ayahuture wagurisha wasikuli golero yakundila kunduba yakundila ngole sagula ulisika ulitingiri gulisa yabu yabuda yatuga yaura yatu ulachu ikaguri ujari isanguri gudi ku yauru yuru ufuli fuli shu yakuduri kudi su yahuturi udi yakuvuru vuru yakudu kudu su yakuduru kuduju yakudugu kudugu yahudi babu yahudi palibilasu kayu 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 bayu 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 sayu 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 dayu turiwa utujiwa utujiwa tujimayu sibilu kizimba waligulayu idaudi kulizayu idayu kulizayu iriyu firiyayu fuliwau nusuyu fuyuwau nusuyu fuguwau uchuyu chuyuwau chuyuyu chuyuwau misingi wa utu jimbi wa gunipia puya ulipayo jibayo folegayo wasoyo folegayo perigayo sabudi uleguyayo fafuri bileguyayo misingi waleguyayo misingi waleguyayo mishiji walenguyayo mansingi waleguyaso fonde walekoye wadongila udibayo singi walekuzayo le wale gurayu masenke wale hoyayu machente wale guzayu masente wale hudayu machente wale horayu zindi wale kunzi wabel le holayu funi wale fodayu fole wale fodayu fola wale holayu bola wale bolayu shola wale sholayu shuga wale shugayu shuka wale shukayu wambila wale mbilayu pele wale kodori ba wuli gulisa pila wuli zula bula uzi guli rula miza wali guja wazingula wuli jila pengi wali songa buli wali guli bila ndoba wali guza wakiziba wali gura ulinga wali singa wala wuli guli gusha pengi wali firi wali guli gulisha aitubira kundi biza airuba wali kudiza tabiru gayu chiba ule gulisha gugayu gulisha singi gulisha washingira gulisha chinjira gulisha esekiri babu washanku jimbilisha sekira bulichi garu banguli wasingulava tuba uli gulisha kairuba uli gulisa taibu jigila ulika walingulasha wasangula gulisa Sahila gulisha, wasahila gulisha, wasahida gulisha, iziba ulisha, yuta guli bulisa, hilo bayo, hailo baya, hailo haru, hailo gaya,
Aido azo ayo ayo sayo aizo aizo ayo ye ayo ayo sere ayo ayo ase wede oyayo sawi ayo sau yayo isi wayo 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 pere wa sembela ose la kudo milega wayo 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 yo wayo wayo yo wayo wayo yo wayo wasobelo wajobero gayo gayo sebele wasobayo wasobero gayo gayo sebele wasobayo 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 wasogaye suyo jinga ulegolesha asebela konzeva lekanzova tembela ulekorembele walengoza asunge walekojewa lekole walegonza ulisumbi walesonge walesoge waleso levole walesonga walekoze waleso walehele walesonga walekoje waleso lefilangoleshe wanekolengolese wedewe sekoleve tebenangoje nangola ndibayo ndibazo ndibaso ndibajo ndibago ndibazo ndibaso ndibacho ndibaso ngende baso kando bawole koleja yakondela gule saka wadungila gudipa yagagujingu janguja wasakuja wasaku dene kando jiminango dingolesa ayubayu fayurayu fayugayu fayujayu fayukayu fayudayu fayumayu fayungayu fayu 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 dayu fayu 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 gayu jayu rigayu sembida goni golecha masumina muni pano penina ngoni mbali nikakarifanya leo kasifanye na maneno asifanya leo asimba utingulisa tombi waringulija wasingulingulisa tumbila ulingulija kudimba walingulija kudimba hayingulija urimani ngulija kaduwa nura mbili kazu itabela kuligaru chibila guji mbili kazu bilinga luvane minagu tambira huni ngalibadi pandi hela mbele kazu tambila gira mbele kaju na huninga mbele kazu karumba hela ngaligaju karunza uzi na kudinga kadinga ulinga ligari pambila ulinga liga linga uji nangidiksi kudina huninga ligazu kendiba ulinga libar linga usi nangidazi kandiwa unji nangidazi ini kalimbila usi nangudimba limbila ku irimba osemba lu singila kuleza nika walingazu dikanga kuleza ende basombela kuliba wali kuzila ide banumbila suku de walingola ru asumba osela ku de baningola sa paitimba osimba wasingila tebele pambo levalo pambela golega zuba changila ngolisha ambela wasela pambela orela simba ole golesa konde wale golesha konde bawale ngolesha tela mole kozambale pambola bela goli banzela sombela kolimbela kusimbila kundile bilisa timbala kazumbela kadumbe likarubi tankuchimba liki timbajunge la palova enze bakunimbisi kinambala vana kundisa idumba shingiduba shikena bolefeni kala kutembela singi igal fitankuli mbadingi fana kambela singi dambili wapuingida wadinkafuli gedimba jinkaformele kenibit mawele ndika vele chingi vadungiriva nakambela gunsi pale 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 kadari mava asekale fale kudela kudale wasongile kale washangili gulashe vali kulaze kudavuli gulisha indabule koluti bawa singulase. Comme vous voyez depuis tout à l'heure, ce monsieur là qui est en train de conduire le son depuis tout à l'heure,
Adabule fali, pale rakulari, pambali wasekali, falagene ngalosa, ye palu gabela kudiba walikuja, ya kwele varega, wezinga walikoza. Pambale pumbila, pambale pumbila, pambale pumbila, konzebela, konzikenzela. Oyengela konzela tombe singila nzoze ezangole konze ezakore konje ezakore konjele ezakore konzele kanzo belibina nzonzele feye ko ya pae ko tandela pambe ya okeri papale aseka bamba hazele eve abase kojale kanje bawala kelare heya puli panza puli pas puli kar pili pilingas tibili piligas inde bamburi binangu yakango hare haye kato bakalemba hasena kotela va hey rumba wa singila va kirimba wa singila cha Birimba lingirambum, barimbida gonzila gudam, tibiram chipirikadumba, asingale pilakus, dagila kutitangila, ashinga walikunzila, zumba waligunzale, uda waligunda hey, gura waligurale, sunga walisungale, fulinga hata, harumba walinga kula, idimba walisangula, Kurida wali kurida, zinga wali sangu jimba wa singo lifa dango limba jimbala. Pumbale, pumba hoto dimba pamba dibida pediba dibina kidimba dibindi kidibiri bini kidibiri bini kalamba de menako. Pena mama wansi beda kundi bini pambu jingirimba ribina bilimba le bumdi kidamba kalimba le bina kalimba. Bilimbi le kaloran bele kondel. Bere wa thingi dambu le kalimba jumbira pichi piringi pidi pini miningini mani mininkan bora parabo ngakang minye kani mana kalabana kazambare bona karamba na balinga lebana kanemban batakana babana kanamba jagadumba gunda baninkan firimba usi pambuli changuramba shangu timba piriba Pinimba, Asuki tambale pinimba, tangu di chungiza, tang vitenteni bilimpa punikimba, punikimba, dungiri bina, puningiliza, paliviti bila suki dambusha, tiba sikira ko diba wati.